Чӑваш Енре иртнӗ кӗҫнерникун Шупашкар районӗнчи Мӑн Карачура ҫывӑхӗнче пулнӑ хӑрушӑ инкеке малалла тӗпчеҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах аварире пурнӑҫран уйрӑлнисене шӑматкун пытарчӗҫ. Аса илтеретпӗр, микроавтобус Канашран Мускава кайма тухнӑ. Пысӑк тиевлӗ машинпа ҫапӑннипе 11 ҫын сарӑмсӑр вилнӗ. Хӑрушӑ аварире пурнӑҫран уйрӑлнисенчен виҫҫӗшӗ пропискӑпа ҫак ҫуртран пулнӑ. Вӗсенчен иккӗшӗ Николай Павловпа Михаил Иванов ҫакӑнтах. Людмила Иванова вара юнашар ҫуртра пурӑннӑ. Кӳршисем каласа панӑ тӑрӑх, Николай Павлов Мускав облаҫӗнче вахта мелӗпе ӗҫленӗ. Нумаях пулмасть больницӑран сипленсе тухнӑ та каллех ӗҫе кайма пуҫтарӑннӑ. Колетӗп, ан васкатӑп кайматӑп. Ҫавӑнта чашӑк кирек ҫурӗ, вӗҫӗм Сумкисенче пӗтӗм япали. Кара тепре кайса выртнӑ, уже куртки тӑхӑннӑ, брюки тӑхӑннӑ, хатӗр. Эп тет, каяп тет. Вот тӑваттӑсем иртсен, тӑваттӑсем иртсен тухса карӗ те. Ку пӳлӗмрен вара 23-ри каччӑ вилнӗ. Михаил Иванов автобусра ашшӗпе пӗрле пулнӑ. Ашшӗ халӗ реанимацире выртать. Михаил Иванова Карӑквара, унпа пӗр хушаматлӑ кӑна Людмила Ивановӑна Канаш хулинче пытарнӑ. Николай Павлова вара юлашки ҫула Янкӑлчра ӑсатрӗҫ. Унпа сывпуллашма ял ҫыннисем йышлӑн пуҫтарӑнчӗҫ. Кашни ӑна ырӑпа аса илчӗ. Ял халӑхӗ каланӑ тӑрӑх, колхоз ӗҫленӗ ҫав вӑхӑтри ачасем. Колхозра питӗ вӑйлӑ ӗҫленӗ, маттур лашасемпе турттарнӑ утти, вутти тенӗ пек. Ҫын пек питӗ маттур ӗҫлекен ӗҫлекен атьсем пулнӑ тесе калаҫаҫҫӗ. Вӗсем Канаша тӳрех куҫса кайнӑ. Канашра вӗсем пурӑнса, унта ӗҫлесе кайран йывӑр самантсем ҫитсессӗн вара ӗнтӗ Мускава куҫнӑ вӗсем ӗҫлеме. Вот ҫемйипех унта ӗҫлеҫҫӗ вӗсем. Николайӑн мӑшӑрӗ Инна Павлова та ҫӗршыв тӗп хулинче ӗҫлет. Хӑрушӑ хыпар ҫинчен вӑл тепӗр кунне кӑна пӗлнӗ. Ӗҫе кайнӑ чухне мана хресчене звонить туса каларӗ те как раз ҫакӑнта хулара Канашра ӗҫлет те вӑл. Ҫам пек, ҫам пек авари пулнӑ тет, сирӗн ташши ҫын те ҫам пек лекнӗ тет ӗнтӗ, ывӑлӗ вилнӗ тесе каларӗ тет. Айӑп халь шутлама та пултарайман ӗнтӗ, что ман упӑшка тоже каять-мӗн тесе. И ӗҫе ҫитсессӗнех уже тепре звонить турӗ, что ута пур тесе. Вара мӗнпе пӑхрӑмӑр та уже список ӗнтӗ погибших унта уже ун фамили те пур ҫанта. Вот ҫам пек вот Мускавран ҫитрӗм. Чи кӑсӑкли Николай Павлова ҫуралнӑ кунне пытарчӗҫ. Вӑл 58 ҫул тултармаллаччӗ. Хурлӑхлӑ ӗҫ-пуҫ шӑматкун ҫавӑн пекех Ҫӗрпӳ тата Тӑвай районӗсенче иртнӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Владимир Синдеев.